Batang berita ngalih hari tu. Centexs Lundu deka nyadi palan latih teori aero angkasa keterubah di Malaysia. NREB nyadi raban gawa di luar Sarawak nyaga ngintu rampa menua. Perintah Sarawak nyeliti mata 4 juta pengusung ba tahun 2024. Tegas keran ngangkat ke pelajar TVET di menua pesisir. Pengawa berjalai mandang ke tanda singa ngelaku bermacam main asal. Perambu Sarawak nyadi tuai rumah Tilawah Al-Quran Rengat Borneo dekat di Kerandau. Selamat ngalih hari serta berita bebasa ngagai kita semua. Aku Debbie di Kabulai ngau kita ba Berita Nuka sebagi Iban. Berita keterubah ngenang pasal Palan Penyulut Teknikal Sarawak, Centexs, Lundu dekat nyadi palan latih teori belajar pasal aero angkasa ti keterubah di Malaysia. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Madah. Perintah udah ngelala siti industri ti benung di Kemansang, ianya aero angkasa lalu Tanjung Bako udah dipilih jadi palan nubuh ke palan latihnya. Tetapi latihan uh, amal uh, latihan teorinya akan diadakan uh, di Centexs Lundu kerana ia adalah satu kerjasama di antara Centexs dengan uh, pihak uh, mengendalikan uh, disiplin aerospace. Uh, ini adalah interim kerana kita akan membuka fakulti uh, aerospace di Universiti ICAT. Dan ini adalah satu uh, pengajian yang baru yang ada kaitan juga dengan uh, teknologi high-tech tinggi. Kerana kita sudah ada chip design yang mengeluarkan chip dan satu daripada penggunaan chip uh, yang baru ini adalah avionics. Avionics ini ada hubung kait dengan uh, sektor uh, aviation. Jadi ini adalah ekosistem yang kita bangunkan jadi Centexs di Lundu telah dikenal pasti sebagai pusat latihan. Yang ada munyinya maya diranda pemberita pengudah pengawal berjadi ke pengerami ngau regata Batang Kayan Lundu 2024 kena hari lima. Lebuh berjaku, Dato' Patinggi Abang Zohari setuju ngagak jalan baru baru jabatan Batang Kayan nyadi akses terus ngagai genturung pendiau bersama. Ia megah udah ngemenda skim nangkir genturung pendiau ungkup sitak siling Dayak, siling Melayu ngau besemak dia. Nambahkannya Premier Sarawak Megah udah ngematak Lumba Regata Batang Kayan 2024 kategori bida 30 pengayuh lelaki saringan A engau nyuak ke peraya sebagai pemenang bida 30 pengayuh lelaki Maraton Batang Kayan 4 km. Bersulu ke Jako, ke pelbagaian budaya apabila kita semua bersatu. Pengeram itu mandang ke Lumba Regata Batang Kayan 2024 tinyedia ke peraya semata duit RM12,000 ngagai sidak tingempu gelar Raja Sungai ti dekat di padah bak pengawak nangguh hari Minggu tu. Pengerami ti diatur belabuh hari 26 ngagai 28 Julai tu ngatur bermacam aktiviti narit ati nyengkau pemandang ngau pengawak berjual, pekit entuka beyas ngau belagu, pekit bola tampak, e-sport ngau kebukai. Sama datang Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti Kemegap Penyanding Penemu Komuniti Besai Dato' Sri Nancy Sukri, Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Fazzrudin Abdul Rahman, Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu Kemegap Chairman Komuniti Besai Azizul Anwar Adnan, Adun Opa Kemegap Pemungkal Komuniti Besai Billy Sujang, Residen bagi Menua Kuching Dayang Juanita Aziza Abah Morshidi ngau pegawai UPIS Pelilih Lundu Awang Yusof Awang Mustafa. Konsil Pengeraja Asal ngau rampak menua NREB nyadi raban gawak di luar bak pengawak nyaga ngau ngintu rampak menua di Sarawak. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada kenyauri ditumbuh kena 1 Februari 1994 NREB udah berbenda gawak nyeremin pengeransian Sarawak nyaga rampak menua ngau pemangsa meruan di wilayah tu. Koya pengeransian tu nyata dipedak dengan mayuh penyulut sekali ke bak rengat negeri ngau antarabangsa nunjuk ke pengawas sidak di aku orang luar. One of the achievements of NREB is the successful implementation of the Environmental Impact Assessment EIA system, which has ensured that development projects are carried out responsibly with due consideration for their environmental impact. This has not only protected our natural ecosystem, but has also fostered a culture of sustainability within our business and industrial sectors. Iya madah munyi nya maya bejaku ba pengerami makai lemai serimbai genap taun ke-30 NREB ti diatur di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena Hari Lima. Ku Datuk Patinggi Abang Zohari agi, pemujur NREB nentuka rampa menua di Sarawak semampai dijaga nyata dipeda lebuh wilayah tu ulih ngetanka kualiti rampa menua ti manah enggau nadai penusah besai nyadi taja napi pemacham pema enggau mayuh pemansang. We are committed to strike a balance between the need for development and safeguarding our abundant natural resources, environment and well-being of the people. It is imperative that our economic growth does not come at the expense of our environment so as to ensure environmental sustainability. Ba pengawa sebaka, Premier Sarawak mega diberi basa nyuaka anugerah Pingat Bakti ngagai 13 staf NREB ti nyulut sereta setipiket ngagai tiga penerima nyengkaum ex-controller enggau ex-sapit controller NREB. NREB mega nurai sejarah pengudah diaku Malaysia Book of Records MBOR laban mujur bulih rentayan kelab rampa menua sekula pemadu besai di Malaysia. Sama datai Sapit Premier Sarawak iya nya Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Dato Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Luyar Besai Sarawak Dato Safri Ali Sekretari Pekara Wang Negeri Sarawak Dato Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak Dato Dr. Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit enggau Jalai Dato Dr. Jerip Susil enggau Controller Kualiti Rampa Menua Sarawak Jack Liam. Ngalih ngagai berita bukai. Perintah Sarawak nyelitik mata 4 juta pengusung ke negeri tu ba taun 2024. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, selitik nya juluk strategik ungkup dagang temuai Sarawak ke alai nengah strategik nya bisi 3.5 juta temuai udah dirikod taun nyin tadi. Strategi dagang temuai meri perati ngangkatka Sarawak nyadi hab eko-dagang temuai tebilang, meri peneleba berega lalu mungkur pemansang infrastruktur ngambi nyebela pemansang dagang temuai enggau pemanah rampa menua seraya enda ngerusak rampa menua. Iya madah munyi nya nengah teks jaku dibacha Pegawai Khas Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datu Doktor Rasidah Bolhassan ba pengawa bejadika Pengerami Seni Antarabangsa Borneo BIFA 2024 di Universiti Curtin Malaysia di Miri kena Hari Lima. Ku iya juluk BIFA 2024 deka matak artis, pemerindang enggau peminat seni ari selampur rantau Asia Tenggara sereta ari serata dunya serari strategi Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak. Pengerami tu mega nimpakka fokus strategi dunya Universiti Curtin iya nya Planet, Rakyat, Bekunsi Penemu enggau Juluk Pemansang Meruan, SDG, Serakup Bansa Beserakup. Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak, Tegas, keran ngangkatka pelajar teknikal enggau vokasional, TVET, kelebih agi ba raban nembiak di menua pesisir dikena nangkup peminta industri ti begunaka pengeraja landik di Sarawak. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol madah, inisiatif Tegas mega mungkur peranak di menua pesisir nengah pengawa meri penyedar ukai semina ngagai nembiak tang mega apai indai enggau peranak pasal peluang ba TVET nengah program baka Roadshow Pro DR Semina Indu Tegas enggau program komuniti bukai. Ku iya tegas ngesan tanggungpengawa besai narak penyedar pasal peluang pelajar TVET enggau ngasah penau nembiak ba pelajar STEM nengah program ti udah dilanggur enggau suku ari bakih strategik tegas ke deka meri pemaik ngagai semua komuniti di Sarawak. Iya madah munyi nya nengah teks jaku dibacha Kaban Kunsil Negeri Adun Balingian, Ado Yakub Arbi ba pengawa bejadi Karnival Pelajar enggau Kereja Pro-DR Roadshow Pelilih Daro 2024 empai lama. Bemacham aktiviti diatur sepemanjai karnival diatur baka bekunsi penemu ari ikon nembiak, pemandang pelajar enggau kereja, pekit belagu, pekit Mobile Legend, chabut tiket benasip enggau main bukai. Sama datai Menijer Kanan Tegas Komuniti Innovative Learning, TCIL, ngari Ketuai Pegawai Eksekutif Tegas, Fedik Kevin Buseli sereta temuai di bebasa bukai. Pengawa bejalai mandangka Tanda Singa 2024 mujur ngelaku bemacham main asal ngelai di Sarawak sereta etnik bukai di menua tu. Bisi 30 raban mungkur 715 penyereta bejalai penyauh 2 kilometer bepun ari Chinatown lalu abis di Panggau Besai ba tebing Sungai Kuching kena Hari Lima. Pengawa tu udah matak beribu pengusung ti ngerichahka agi pengawa nya. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan mega bisi datai ba pengawa nya. Pengawa bejalai mandangka Tanda Singa 2024 nya sebagi ari aktiviti ba Festival Tanda Singa 2024 ti diatur pengelama tiga hari belabuh hari 26 ngagai 28 Julai. Nya mega kerejasama Perintah Sarawak enggau Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, MOTAC. Raban Tanda Singa mandangka mayuh tim ari Sarawak, Sabah, Semenanjung Malaysia enggau mega Indonesia ke alai 106 iku visual singa dipandang diiring tabuh gendang. Tuju pengawa nya dikena ngelaku main asal sereta mandangka pengelai seni main asal enggau pesaka menua ngagai mensia mayuh. Sama datai Rektor Akademik Seni Main Asal enggau Pesaka Nasional, Doktor Tan Awang Besar, Sapit Tuai Direktor Opis Seni enggau Main Asal Menua, Rosna Nordin enggau temuai dipebasa bukai. Berita kepenudi bekal perambu netapka Sarawak nyadi tuai rumah tilawah Al-Quran rengat Borneo taun baru deka dikerandau lenak agi enda lama da. Tuai Kunsil Islam Sarawak, MIS, Datuk Hisnu Taha madah, randau begulai enggau perintah negeri deka diatur sebedau ngaga sekeda pemutus. Iya madah munyi nya maya nerima penemuai basa ari raban Lembaga Pengembangan Tilawatil Quran, LPTQ, Provinsi Kalimantan Barat, Republik Indonesia di Kuching kena Hari Lima. Tuju penemuai basa nya laban deka merambu Sarawak nyadi tuai rumah tilawah Al-Quran rengat Borneo taun baru enggau negapka agi pemansang Islam di rantau tu. Dato Misnu nyemetak madah pengawa betemu enggau Konsul Jeneral Malaysia enggau Brunei deka diatur ngambi berandau lenak agi. Sama datai Direktor Opis Agama Islam Sarawak Mual Suaud, Tuai Hakim Syari'i Opis Kehakiman Syariah Sarawak Datu Awang Suhaili Ledi, Direktor Opis Mufti Sarawak Ahmad Sukarno Saini, Tuai Pegawai Eksekutif IIC MIS Doktor Asmah Othman enggau temuai ti bebasa ke bukai. Naka tu dulu buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujungka berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka buletin Ukas enggau ngerichah pengawa bejadika pengerami enggau Regata Batang Kayan Lundu 2024 kena Hari Lima. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.